VFX osakonnas sul ei pea olema haridust , enamusel ei ole siis konkreetset haridust , aga kõik on oma selle eriala fanatid . VFX koordinaator , VFX osakond siis . visuaalefektid on kõik , mis tule , tehakse siis arvutiga pärast hiljem juurde . võetakse , kas võetakse mitu kihti ja pannakse kihid kokku või siis luuakse 3D-s täiesti uus maailm . visuaalefektide koordinaator siis on osakonna juhi parem käsi . ta tegeleb põhiliselt workflow siis muredega ja selle koordineerimisega , et tehnilise poole pealt . töö oma olemuselt on väga tehniline , et peab teadma , kuidas siis visuaalefektid valmivad , mida vaja on täpselt ja kuidas see kogu see tööprotsess postproduktsioonis jookseb , et alates monteerijast , siis kuidas ta jõuab siis visuaalefektideni ja siis visuaalefektidest läheb edasi värvimäärajani ja selle osa koordineerimine on ka VFX koordinaatori siis töö . ja see põhiliselt hõlmabki seda , et sa teed hästi palju tehnilist , tegeled failide majandamajandusega . ja samas ka palju on suhtlust erinevate inimestega , erinevate artistide monteerija , ja värvimäärajaga ja osakonnajuhiga muidugi . Eestis meil on see , et kuna meie osakonnad on nii väiksed , siis sa pead tegema mitut tööd korraga ja siis on hästi palju sellist ka loomingulist osa meie töös . aga nagu kui võtta üle , ülemaailmselt , siis seda loomingulist on seal suhteliselt vähe . et meil ikkagi on see , et tuleb ka neid eh, , lahendada neid probleeme , mis platsil ei olnud nagu läbimõeldud ja mingisuguseid kihte , mida ei ole ja kuidagi peab leiutama . töövahendiks on põhiliselt arvuti ja siis email , Excel , Trello ja siis on Resolve , on siis see , millega mina olen nagu teinud . VFX osakonnas sul ei pea olema haridust Enam, , enamusel ei ole siis konkreetset haridust , aga kõik on oma selle eriala fanatid . et kui sind tõesti huvitab see arvutid ja siis see nii-öelda see VFX-i pool üleüldiselt , siis, siis , siis hakkad nagu hakatakse pusima ja hakkad tegema ja siis, siis nagu . teha mingisugust tööd valmis ja siis näidata stuudiotele ja siis sealt hakata nagu siis alguses vabakutselisena ja võib-olla hiljem sealt ka nagu lihtsalt tööle . et VFX osakonnas on väga palju on vabakutselisi . selleks , et , et sa saaksid koordinaatori positsiooni hästi täita , siis sa pead teadma , kuidas üleüldiselt järeltöötlus toimib . ja kuidas ja mida tehakse platsil , mis on võimalik , mis on võimalik platsil teha ja mis on võimalik siis postproduktsioonis teha . ja põhiline ongi see , et sa peaksid teadma , kus . Ku, kuidas üldse , missugused näiteks on äh, a la formaadid eh, , kuidas eh, , kuidas artistid tööd teevad , et eh, teada , et eh, mida kelleltki paluda , et eh, sa ei hakka komposiidi muredega minema 3D artisti juurde , kes ei tegele ka otseselt komposiidiga . et seal , et seal ongi see , et seal on neid eh, , sa pead teadma lihtsalt seda töö olemust ja seda saab eh, , põhimõtteliselt saab netis ka teha netis õppida . aga tähtis on tegelikult see , et sa saaksid lihtsalt mingisugused projektid järjest ise hakata tegema . et , et saada aru üldse sellest , et kuidas see maailm üldse toimib . et see on võrreldes teiste osakondadega natukene teistmoodi . aga see on võimalik kõik täiesti ka üksinda alustada ja üksinda hakata püsima . põhiline on püsivus selline , et peab olema ise normaalne inimene , sõbralik ja suhtlema palju . päevad üleüldiselt äh, . projekti algus äh, , alguses on pikad ja lõpus on pikad , aga ka selline , kus kui projekt kestab , siis on ka täiesti selline , et on võimalik elada ka oma eraelu , mida osadel osakondadel ei ole võimalik . et äh, , et see on jah , postproduktsiooni nagu valu ja võlu , et saad , et aega on võimalik ikkagi planeerida ja et sa ei sõltu teistest osakondadest , et sa sõltudki ainult endast .